إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الواحد الصمد وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه الميامين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. أما بعد إخواني أخواتي الأحبة mes chers frères et sœurs يقول سبحانه وتعالى والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. Ceux qui, en accomplissant leurs actes, sont pénétrés de crainte à l'idée qu'un jour ils retourneront auprès de leur Seigneur. سألت عائشة رضي الله عنها سألت الرسول صلى الله عليه وسلم عن المعنيين في هذه الآية فقالت أهم الذين يشربون الخمر ويسرقون. Aïcha questionna le messager à propos de ce verset en lui demandant s'agit-il de ceux qui boivent de l'alcool et volent? قال صلى الله عليه وسلم لا يا بنت الصديق ولكنهم الذين يصومون ويصلون ويتصدقون وهم يخافون أن لا يقبل منهم. Le prophète lui répondit qu'il s'agit au contraire de ceux qui jeûnent, prient et font l'aumône, mais il demeure en eux une crainte que cela ne soit pas accepté d'eux. ثم تلا الآية التي تلي أو تأتي بعدها أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. Ensuite le messager récita le verset qui vient juste après. Ceux-là se précipitent vers les bonnes actions et sont les premiers à les accomplir. قال علي رضي الله عنه كونوا لقبول العمل أشد هما منكم بالعمل ألم تسمعوا قول الله سبحانه وتعالى إنما يتقبل الله من المتقين. À ce propos, Ali dit soyez plus attentifs à l'acceptation d'une action qu'à l'action elle-même. N'avez-vous pas entendu Allah dire dans ce verset Allah n'accepte que de la part des gens pieux. ما هي إذن عباد الله ما هي شروط قبول العمل. Quelles sont donc les conditions d'acceptation de nos actes? يقول المولى العزيز في سورة الملك الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Allah qui a créé la mort et la vie pour vous éprouver et connaître qui d'entre vous est le meilleur en œuvre. سئل الفضيل رحمه الله ما معنى أحسن عملا قال أخلصه وأصوبه وقال إن العمل إن كان خالصا ولم يكن صوابا لم يقبل وإن كان صوابا ولم يكن خالصا لم يقبل حتى يكون خالصا صوابا ثم قال والخالص إذا كان لوجه الله عز وجل والصواب إذا كان على السنة. En questionnant Al-Fudayl comment reconnaître les meilleures œuvres évoquées dans ce verset, il répondit ce sont les actions les plus sincères et les plus justes. Pour être acceptées, les actions doivent être en même temps sincères, c'est-à-dire vouées, faites pour Allah exclusivement, et justes, c'est-à-dire conformes à la tradition prophétique, à la sunna, et plus généralement aux préceptes d'Allah. Ibadallah, fil Islam, al-ghayatu la tuharriru ou al-ghayatu la tubarriru al-wasila. En islam, la fin ne justifie pas les moyens. كما أن هدف أعمالنا يجب أن يكون نبيلا وشرعيا فإن الوسائل التي نستعملها لتحقيق هذه الأهداف هي كذلك يجب أن تكون نبيلة وشرعية. Non seulement les finalités de nos actes
doivent être nobles et légitimes, mais aussi les moyens utilisés pour les atteindre. المال الذي اقتني حراما لا تقبل الصدقة منه ولو بني به مسجدا لا نسرق لنتصدق. L'argent gagné illicitement dans la drogue par exemple, même s'il est donné en aumône, Allah ne l'acceptera point. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Car toutes les œuvres qu'ils auront pu accomplir seront par nous réduites en poussière. والعياذ بالله, qu'Allah nous préserve. روى الصحابي ثوبان أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة بيضا فيجعلها الله عز وجل هباء منثورا. Le compagnon Thawban rapporte que le messager dit: certes, je connais des personnes de ma communauté qui viendront le jour du jugement avec une quantité de bonnes actions semblables à une chaîne de montagnes. Allah les réduira en poussière. قال ثوبان يا رسول الله صفهم وجلهم لنا أن لا نكون منهم ونحن لا نعلم. قال أما إنهم إخوانكم ومن جلدتكم يأخذون من الليل كما تأخذون ولكنهم أقوام إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها. Thawban dit alors au messager d'Allah: décris et dévoile-les pour nous afin que nous ne soyons point parmi eux par ignorance. Le prophète répondit: certes, ce sont vos frères, vos semblables. Ils prient la nuit comme vous le faites, mais ce sont des personnes qui, lorsqu'elles sont seules, violent les interdits d'Allah. عباد الله من علامات الإخلاص أن يستوي العمل في السر والعلن. أن يستوي السجود في السر والعلن. Parmi les signes de la sincérité, le fait que les actes de piété ne soient pas trop différents lorsqu'on est en public ou en privé. La même qualité de prosternation, que l'on soit observé par les autres ou seul avec Allah. قال صلى الله عليه وسلم من سمع سمع الله به ومن راى راى الله به. Le prophète dit: celui qui récite pour que les gens l'entendent, Allah fera entendre parler en mal de lui. Et celui qui agit par ostentation, riya, Allah le dévoilera ou dévoilera ses défauts aux gens. ولكن عباد الله قد نسقط في الرياء ونحن نحاول الهروب من الرياء. Mais on peut tomber dans le péché de l'ostentation en essayant maladroitement d'éviter l'ostentation. قال الفضيل بن عياض رحمه الله ترك العمل من أجل الناس رياء والعمل من أجل الناس شرك. الرياء يسمى الشرك الخفي أو الشرك الصغير والإخلاص أن يعافيك الله منهم. Al-Fudayl, cet éminent savant, explique la sincérité ainsi. Cesser de faire une action par peur d'être accusé d'ostentation relève aussi de l'ostentation. Faire des bonnes actions pour plaire aux gens est de l'ostentation, ce qu'il a appelé le petit shirk. Et la sincérité, c'est quoi la sincérité? C'est quand Allah te préserve de ces deux méfaits. من نوى أن يتصدق ثم عندما هم إلى ذلك وجد من يشاهده فليتصدق لأن خوفه من الرياء رياء وتلبيس من الشيطان. Si une personne avait l'intention de donner une aumône, qu'il la donne, même s'il découvre qu'il y a beaucoup de gens qui l'observent à ce moment-là. Car le fait de s'abstenir par peur d'être accusé d'ostentation est elle-même une ostentation et une confusion créée par Shaitan. عباد الله تعريف آخر بليغ للإخلاص أن لا تطلب على عملك شاهدا أو مجازيا سوى الله. Une autre définition éloquente de la sincérité: lorsqu'on fait une bonne action, on ne cherche et on espère comme témoin et comme rémunérateur pour cette action qu'Allah. لذلك من علامات الإخلاص أن يستوي العمل سواء مدحك الناس عليه أم لم يفعل.
Et c'est pour cela, parmi les signes de la sincérité aussi, le fait que les actes de piété, les bonnes actions, ne varient pas en fonction des louanges, des remerciements, des flatteries de la part des autres. ولكن قد يفرح المؤمن من مدح الناس لعمله الصالح الخالص من باب البشرى برضا الله عن عمله ولكن لا يكون المدح هو المحفز هو المحرك والباعث للعمل. Le croyant pourrait se réjouir des louanges qui lui sont faites après qu'il ait effectué une bonne action, en espérant, comme il a dit le prophète, que c'est peut-être un signe de l'agrément d'Allah, mais ces louanges, ces paroles ne doivent pas être son moteur d'action, sa motivation. قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم أرأيت الرجل يعمل العمل من الخير ويحمده الناس عليه قال تلك عاجل بشرى المؤمن. On questionna le messager à propos de l'homme qui accomplit un acte de bien, puis les gens le louent pour cet acte, parlant bien de lui. C'est ça ce que ça veut dire, louer. Il clarifia, ceci est un aperçu, Inch'Allah, ceci est un aperçu de la bonne nouvelle qu'il attend dans l'au-delà. Ibadullah, qimatul amal عند الله منوطة بالباعث والمحفز له. La valeur d'une action, d'une bonne action pour Allah dépend de ce qui nous motive pour la faire, ce qu'on appelle l'intention. قال صلى الله عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Le messager dit, les actes ne valent que par leurs intentions, leur motivation. Je préfère parler de motivation que d'intention. Et chacun n'aura que ce qu'il a eu comme intention, comme motivation, comme mobile. عباد الله لا إيمان بدون أعمال صالحة تبرهن على هذا الإيمان في الإسلام ولكن هذه الأعمال لا تقبل إلا إذا كانت خالصة لوجه الله. En islam, les bonnes actions sont très importantes et témoignent de la vivacité de la foi, mais elles ne sont valides que lorsqu'elles sont sincères, c'est-à-dire motivées pour plaire à Allah en premier lieu. مثال يحثنا الحبيب صلى الله عليه وسلم أن نتبسم للآخرين تبسمك في وجه أخيك لك صدقة. Notre bien-aimé nous incite à sourire aux autres en nous disant sourire à son prochain est une aumône. والعجب من الناس من لا يتبسم عادة نشفق عليه نظنه حزينا مغموما ولكن نفس الشخص تراه ذو ابتسامة عريضة عندما يأتيك يطلب منك حاجة أو شيئا. Il y a des gens qui ne sourient pas. On pense qu'ils sont peut-être déprimés. Mais ces mêmes personnes s'adresseront à vous avec un grand sourire lorsqu'elles viennent vous demander un service ou un bien matériel. Ces personnes en réalité savent sourire, mais uniquement quand elles sont motivées par un bien matériel. لذلك عباد الله النية الإخلاص من أعمال القلوب فليسأل كل واحد منا قلبه لماذا يفعل ما يفعل لماذا يتبسم لماذا يقول ما يقول ما الذي يحركه في شغله وعمله كل صباح. L'intention, la sincérité sont des œuvres internes, des œuvres cachées des cœurs. Questionnons donc nos cœurs pour y déceler les motivations de nos sourires, de nos actes, de nos paroles, de notre travail chaque matin. مر على النبي صلى الله عليه وسلم رجل فرأى أصحاب الرسول من جلده ونشاطه فقالوا يا رسول الله لو كان هذا في سبيل الله. Le messager était avec ses compagnons lorsque passe un homme plein de vivacité et d'énergie. Les compagnons dirent alors au messager, si seulement cette vivacité et cette énergie étaient utilisées dans le sentier d'Allah. فقال صلى الله عليه وسلم إن كان خرج يسعى على ولده صغارا فهو في سبيل الله. Le prophète rétorqua, s'il travaille pour nourrir ses enfants, alors c'est dans le sentier d'Allah. وإن كان خرج يسعى على أبوين شيخين كبيرين فهو في سبيل الله.
S'il travaille pour nourrir ses deux parents âgés, alors c'est dans le sentier d'Allah. وَإِنْ كَانَ خَرَجَ يَسْعَى عَلَى نَفْسِهِ يَعُفُّهَا فَهُوَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ. S'il travaille pour se nourrir lui-même et ne pas devoir mendier, alors c'est dans le sentier d'Allah. وَإِنْ كَانَ خَرَجَ يَسْعَى رِيَاءً وَمُفَاخَرَةً فَهُوَ فِي سَبِيلِ الشَّيْطَانِ. Par contre, s'il travaille par ostentation et vantardise, pour que l'on dise qu'il est fort, qu'il est le meilleur, qu'il gagne bien sa vie, alors c'est dans le sentier de Satan, Shaitan. فليسأل عباد الله فليسأل كل واحد منا قلبه كل يوم كل ثانية ما الذي يحركه حتى يصحح أو حتى نصحح نيتنا ونجعلها خالصة لله إن شاء الله. Questionnons donc nos cœurs chaque jour, chaque seconde, chaque acte pour corriger nos motivations et le rendre purement pour Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. يقول سبحانه وتعالى وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. Allah nous dit, dis Seigneur, fais que j'entame, fais que je commence ma mission en homme véridique et que je l'achève en homme véridique. Accorde-moi ton appui et viens à mon secours. Ibadallah, as-sidqu huna, hadi as-sidqu huwa al-ikhlas. Hunaka farqun baynahuma. Parle-t-on de la même chose lorsqu'on évoque la véridicité et la sincérité? En réalité, il y a une différence subtile. ندخل الصلاة ونخرج منها غالبا إن شاء الله ونحن مخلصين لأننا نصلي لله إلا إذا صلينا والعياذ بالله رياء وسمعة. On entame généralement la salat et on l'achève avec sincérité, car nous l'accomplissons pour Allah, sauf si c'est fait par ostentation. ولكن هل كنا صادقين في صلاتنا من بدايتها إلى نهايتها؟ Mais par contre, avons-nous été véridiques dans notre salat du début jusqu'à la fin? يقول صلى الله عليه وسلم إن الرجل لا ينصرف يعني من الصلاة وما كتب له إلا عشر صلاته تسعها ثمنها سبعها سدسها خمسها ربعها ثلثها نصفها. Le prophète dit, certes l'homme pourrait terminer sa salat et il ne lui a été écrit d'elle que le 10e, le 9e, le 8e, le 7e, le 6e, le 5e, le quart, le tiers ou la moitié. يقول ابن عباس ليس لك من صلاتك إلا ما عقلت منها. Ibn Abbas dit aussi, tu ne seras récompensé de la prière que tu as accomplie que les moments où tu auras été présent mentalement. وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق. Dis Seigneur, fais que j'entame ma mission, dans ce cas la salat, en homme véridique et que je l'achève en homme véridique. الصدق في الصلاة أن تبذل الجهد للخشوع فيها وإيقاعها على أحسن الوجوه. La véridicité, الصدق dans la salat, est liée à l'effort fourni pour accomplir la salat de la meilleure des façons, que ce soit sur le plan apparent ou le plan caché, le recueillement, al-khushu'. أما الإخلاص كما ذكرنا في الصلاة أن تصلي لله وحده مبتغيا وجهه لا رياء ولا سمعة. Alors que la sincérité dans la salat est le fait de la faire uniquement pour plaire à Allah sans aucune autre raison, ostentation ou réputation. عباد الله نستطيع أن نعرف الإخلاص بالجواب على السؤال لماذا نعمل العمل الصالح؟ لماذا؟ أما الصدق فنعرفه بالجواب على السؤال كيف نعمل هذا العمل الصالح. En résumé, la sincérité dans une bonne action répond à la question pourquoi je fais cette bonne action? Qu'est-ce qui me motive? Alors que la véridicité, sidq, répond à la question comment je fais cette bonne action?
quel effort je fournis pour l'accomplir. وكلاهما أي الإخلاص والصدق من عمل القلوب. عباد الله، كثير يهتم بالظاهر أكثر من الباطن. Ces deux notions importantes, la sincérité et la véridicité, sont des actions des cœurs. Et beaucoup de musulmans, malheureusement, se préoccupent plus de leur apparence que de leur cœur. هذه القلوب نطهرها بتلاوة القرآن بتدبر وبالصدقات الخالصة إن شاء الله وغيرها. Ces cœurs, on peut les purifier en récitant et méditant le Coran, en faisant des aumônes par exemple. لأن الله الرسول صلى الله عليه وسلم يقول إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Le messager nous dit, Allah ne regarde ni vos apparences ni vos biens, mais il regarde vos cœurs et vos actions. اللهم اجعلنا من الصادقين الخالصين يا رب. ندعو الله أن يطهر قلوبنا وأنفسنا. Qu'Allah purifie nos cœurs et nos âmes. اللهم اجعلنا من الصادقين الخالصين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم وفقنا لصالح القول والعمل. اللهم أصلحنا وأصلح بنا. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم انصر المستضعفين في الأرض يا رب. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.